Haimena je tingchu ma i, zai kelum, i Awang Riamme ne namai railangbe kena keu zie kat tingkum 2025, kam mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Assam, Tamulpur District ge mpuinung peting kum 62 kau ze hepua ne deichat ndi lei ze kacheu de lei. Kakleube patbe ze Dorizar kelo India menai Bhutan kedeime gu heram nrai Tamulpur District ge lei. Mpuinung zei ze bambe gene hepua ne wang ze peki du tew nsia ndi lei ze acheu, zai pa zei ze bambe gene chimakbe gene hepua ne kakelui de lei, zai chigene mpuinung ze chai ra hangge chang di de lei ze kacheu lei. Zai pesuang ngka tat tibe hema mai ge du Udalguri District ge du hepua ne mpuinung mina hangna ze deichat ndi lei ze du kacheu lei. Zaine North East State Assam ge Assam Police sipaime ne Jorhat District gu Bharatiya Janata Yuva Morcha, BJYM ge besuitewme mina hangkat leader ze nîm ndi lei ze acheu de lei. Pa ne Guwahati kau mpuimi ze kedui kakeduibe runne mak ze pelui dei la ra hangge kedung beibe ziegene chi nîm nibe peu zi ze Chandan Barua zai pa ze BJYM Jorhat District gu Vice President kau lei ze sa lei. Zaine North East State Assam Guwahati ge Assam Police sipaime ne kecharangkâng crore 11 chua ze duaitew chang dibe kau mina hangkat ze nîm de lei ze acheu de lei. Pan Bazar Police Station gene police sipaime ne pechu nîm de lei, pe zi ze Asim Goel zaine pa ze Atgong Guwahati ge bam kau lei ze sa lei. Zai pa benai pe sipeu chige kakezau kau lei ze sa. Zai policeme ne sa ze chi pe sipeu ze du mâtie mak ze nîm gu lei ze kacheu de lei. Zaine Asim Goel sipeu zi Akshay Goel lei ze kacheu de lei. Zai penai ne ziemmena gekieme Assam ge bamme zaine state kecham cham ge bam ze chua ze duaitew chang di de lei ze kacheu de lei. Penai ne ziemmena mram ze penai dage kecharangkâng kai dezaine pelabe ge misongga ze peipat kakedaibe ge peidai gu lei ze samhat kai lu ze chige kecharangkâng kaime lu ra hangge wang dai dege penai ze pang bai di lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur Kakching District ge Assam Rifles sipaime ramme ne southern part of the Kakching District ge operation tewbe gene kahamiki gu hezau India gene teleupatbe zuame mina hang medaime je nîm de lei ze kacheu de lei. Zai chige Assam Rifles sipaime ne hezau zuame mina hang medaime je nîmbe gene kahamiki gu hezau India gene teleupatbe bottles 100 riagum ze nîmpat de lei ze kacheu de lei. Zua lei dina kecharangkâng 30,000 ria ngau rabe. Zai chige hezau zuame mina hang medaime chige kakezaume ze Assam Rifles sipaime ne nîmbe ruage ze mina hangchum mâ mpuimi lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam Guwahati Railway Station ge nzenai rimai tingchu ge Railway Protection Force, RPF menai Narcotics Control Bureau, NCB me ne Silchar gene Secunderabad tatbe express gari tiebe gene tew ze kamneube meru Yaba tablet drugs zuame mina hangkat ze nîm de lei ze acheu de lei. Pechu platform number 4 gene tingchu nchat 6 minute 40 hi gene nîm de lei ze acheu de lei. Zai pe dagene tew ze kamneube meru Yaba tablet drugs nîmpatbe ze kg 1 pi ria gu lei ze kacheu de lei. Zua lei dina pemi crore 6 ze lakh 45 ria ngau rabe mi gumbe nîmpat lei ze sa lei. Zaine North East State Nagaland Peren District ge hênamkiangna sipaime hangge ziemmena peube kau mina hangkat ze Changlang Police, 9 Assam Rifles zaine Nagaland Policeme ne heru lu ze operation tewbe gene nîm de lei ze acheu de lei. Zai chige nîm nibe peu zi Raju Changma zai pa ze Bijoypur 3, Bordumsa Circle, Changlang District, Arunachal Pradesh ge bam kau lei ze sa lei. Zaine pechu nîmbe gene hereimeru gimi, gimi chi, AK-47 gimi, magazine kena zaine gimi chi 45 du nîmpat lei ze acheu de lei. Zai mobile phone ze du kena nîmpat lei. Zai chigene pa tâtew ze ndaikau tâtew ku mei kacheube pelam ramme ze investigation lube gene chipat lei ze acheu de lei. Zaine Assam benai Nagaland gu border heram rai ge tat tibe bamai tingmuî muiding hi ge gimi kahekap de lei ze kacheu de lei. Chige gimi kahekap ziegene ziemmenam ramme chipau ning ge bamme penui sui hereu di lei ze sa lei. Kakleube patbe ze Mariani, Gaburu Hills, Tea Garden ge lei. Zai chige gimi kahekap ziegene chipau ning ge bam ramme nrakchu di de lei. Zai chige gimi kahekap lam ge ze forest officialsme ne pelam chi ra hangge saki dau leune kelo ze investigate tewchu lei ze sa lei. Zai Tripura Sepahijala District ge Assam Rifles menai Tripura Police sipaime ne heru lu ze hênam ramme ge pesie hingdi makbe da tewme ramme je nggi ze operation tewbe gene kapneube merua ganja kiak 15,000 riagum ze tew nsia ni de lei ze kacheu de lei. Kecharangkâng ngau ra dina crore 5 ze lakh 85 ria ngau rabe mi ze. Zaine Delhi ge henai kum assembly gu election bam rabe suagene Delhi gu Chief Minister tat tibepeu zai Aam Aadmi Party, AAP ge besuitewbepeu convener Arvind Kejriwal je nnum tew ta de lei ze mina hangsena Aam Aadmi Party, AAP gu MLAs me penui tabam gene resign tew ndi de lei ze kacheu de lei. Zaine chige AAP gu MLAs me resign tew nime mina hangsename ruage ze mina hangserukme du a wang rabe assembly election ge nta ra hangge du party gu ticket pei mak lei ze kacheu de lei. Zai chige resign tew nime MLAs mina hangsename ne sa ze AAP partyme benai AAP ge besuitewbepeu Arvind Kejriwal je nnum tew ta de lei ze acheu de lei. Zaine Delhi ge henai kum State Legislative Assembly gu election assembly seat 70 gu wang rabe kena keu hezie 5 mai dezaine phase kat gene bam gu lei zai vote sei ze results lia dai rabe ze kena keu hezie 8 mai dezaine lia dai gu lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.